Mbanje kubasuhuza. Uyu munsi tugiye kugira hamwe ikinyarwanda, right? Nizere ko turi kumwe twese. Hari inshinga mu kinyarwanda zitera urujijo. Ni inshinga kenshi zivuga ku gikorwa umuntu akorana n'undi. Urugero, njyewe Gilbert Willy nigana na Mutoni. That's an example. Turigana. Inshinga principale ni kwiga. Ariko kubera ko igikorwa gikorerwa hamwe bibaye kwigana. Kugenda, kugendana, kurya, kuryana, kunywa, kunywana, kunywana. I don't speak that. Gusoma. Tekereza uri umunyeshuri w'umusore w'ingimbi imyaka 18 ukajya kwigana n'umukobwa mwigana iwabo mu rugo, papa ari wabandi sirikare nyine, papa agasanga na afande. Ntabwo nshaka ko afande ari umuntu mubi, ariko muri kamere yacu dutinya afande. Noneho kumukishinyana mu cyumba ejo mufite ikizamini mu gutangira mugafata igitabo nyine mwembi somana. Noneho umubyeyi wawe akaza nyine uri afande akaza, Linda, urimo gukora iki? Uri kumwe nande ko numva uri kumvugana n'umuntu? Ndi kumwe na Willy, ukavuga izina ry'umuhungu. Ndi kumwe na Gilbert. Muri gukora iki? Turimo gusomana. Urujya zarumena. Ntabwo byumvikana ukuntu mu Cyongereza yesterday and today and tomorrow ni ibintu bitatu bitandukanye. Tomorrow ni opposite ya yesterday. Ariko mu Kinyarwanda tomorrow is ejo and yesterday is ejo. Reka tuganire ku kintu cyitwa uburinganire rero. Ngiye mu buzima, ngiye muri kamere yanjye. Ntabwo mbwenge azabikora. Ariko ngiyewe nshyigikira ko umuntu agaragaza kamere ye. Number 2, uburinganire. Uburinganire ni isomo twigishwa kenshi pe. Kandi ari impamvu nziza twiga uburinganire. Ariko uye tubyumva tukabyumva nabi, which is good. I love that. I really do. Kumva umugabo ntabwo areshya n'umugore, never. Umugabo si umugore, ni abantu babiri batandukanye bafite ibyo barutanwaho biri considerable. N'abagore barabyemera. Urugero, uzafate umwana w'umukobwa nakora ikintu cyiza naze mubwire ati kandagira hasha, urakagore azazinga isura zayifoldinga. Ni umukobwa kora hasha, urakagabo. Yeah, that's how the nature is, and I must take it like that. Number 2, amazina tuzi y'abakobwa. Reka bari mpera kukareba complaining. Uwase, ise na nyina barangana. Fata izira nk'iryo ngiryo urihinduze nyina. Uwa nyina. Birateye igitutsi. Ibyo yavuze ntabwo bikuraho ko umwana agomba kujya kwiga. Seriously, umwana agomba kujya kwiga. Kandi koko ibyo umuntu ashobora gukora n'umukobwa yabikora. Ariko nyine hari ibidashobora bituma nyine baba different. Inama y'igihugu y'abagore. Dushaka n'inama y'igihugu y'abagabo. Hari umuryango nzi witwa Haguruka, which means stand up in English. And in French, c'est pour la promotion de la femme. Ubwo se abagabo bakanamijwe ko baramutse bashinze umuryango bawita ngo iki? Icara.